Buenos días. Mesa de contratación para servicio de redacción de proxecto de ejecución do polígono industrial de A Fonsagrada. Expediente 2021 con 02, número 62. Acto público. Non se vai a abrir as ofertas dos criterios avaliables automáticamente ata a emisión ou de un novo informe técnico. Finalizamos a apertura pública de ofertas.